Je nukhungo poribaro, je bazaro bisi thanai, ba samungo thanai, amtwi hai ma kusugo, hwnkhe chao ta do. Rai, ko norok. Chini Kokborok media. Hwnkhe, ko sudo. Sade. Chwng tini, chwng Lephunga RD block ni bisingo. Party ya. Chwng kunu bodol bai ya. Chwng kunu chini motha bo kwrwi do. Haiphano chwng kaisa kami, Ujan Poriksodo kami. Chwng a jagani sikla rok. Chwng je mansa. Tai chini parano chwng je chungnai, je rimanai kisa, kisa. Borok thani chwng nawi, norokno chwng chubana bagwi phaio. Tai chini thani chwngno chubai hornai bo tongo. Chini Lephunga RD block ni BAC chairman, bo chwngno kisa chubakha, saijo khaikha. Tai chwng ration rogo bo kisa thumkha. Tai school chini parani kami school rogo headmaster, headmistress bo chwngno kisa chubakha. Tai abono chwng norokno borok bo aswk kha kaham, iko norok hai hachwgo tongnai rokno no borok bo chubana bagwi chwngno chubai di hinwi sai rohorma bai chwng phaikha. Hwnkhe abono chwng norok bagwi jotono ready khe tubujak. Norok oro kunu kosto khai nangya. Norok chwng nong bagwi mairum tubukha, je manmani. Tei mairum logi chwng thok, soyabin, alu rok chwng tubukha do. Chwng je mansak chwng chubai kwlango do. Chwng bui hai kwbang chubai maya. Ang maya, abo. Norok salsani bagwi phano. O, phungra, phung, phung ta. Je manmani ta do. O chwng tini ko luku chubachu khainani bagwi chwng phaikha. O lockdown ni jorao chini kha kaham Tiprasa lukurok mase manwngya, amo hai biyalo kwlaijak lukurokno chwng chubana bagwi phaio. Bwswk family rok tini chubana phaimani oro? Tini chwng oro prai obo wngkha o kamini bumung wngkha Mohanbari under Hejamara RD block laio, PS hwnkhe Sidai Mohanpur. Oro chwng tini phai nuk phaimani hwnkhe prai chwng 15-20 poribar hai tongo. Hwnkhe chwng borokno je mansak chwng chubai kwlangna bagwi chwng phaio. Tam tam chubana bagwi ma phaima manwi? Chwng tini oro phaimani hwnkhe mairum tubukha. Tai mairum logi bo chwng wngkha hai tongo. Soyabin, alu, tai saban, borokno poriskar khe tonani bagwi, tai mask bo chwng logi twi phaio. Norok bodol kuno political eba kuno tong party rok ni tini? Chwng kuno bodol wngwi tini phaimani ya. Haiphano chwng Lephunga RD block ni bisingo khobjak Ujan Photiksora kamini wngwi sikla bodol hwnwi chwng phaio. Chwng oro kuno NGO kwrwi, tei kuno bodol party hwnwi kwrwi. Chwng Ujan Photiksora kamini chwng siklarok, chwng je mansak chwng chubana bagwi borokno chwng phaimani. Lockdown to tei phorjagwi tongo. Sal bwswk norok obo hai khe chubawi thanai naharmung tong bwskango? Chwng somoi mankha khe chwngno jora permit jodi no rwkha hwnkhe chwng omo hai lukurokno chwng teibo chubai thanai hwnwi je mansak chwng amo hai chwng uansugwi tongo bwskango. Nini mung khe? Ani mung Sanu Debbarma. Kami? Ani kami Ujan Photiksora.